berhala Lata, Uzza dan Manat. Jadi pada Nabi Muhammad itu berpikir atau bertafakur bagaimana caranya untuk menyadarkan masyarakatnya untuk menyembah kepada Tuhan yang Esa. Maka dengan cara itulah Nabi Muhammad yang belum dianggap menjadi nabi, tapi masih Muhammad, bukan nabi. Jadi beliau mengasingkan diri atau berhalwat, mengasingkan diri dari keramaian atau berhalwat. Yang Nabi Muhammad itu mengasingkan diri di Gua Hira. Di Gua Hira. Gua Hira itu terletak 6 km dari sebelah timur kota Mekah. Di dalam Gua Hira itu Nabi Muhammad berbulan-bulan, sekitar 6 bulan mereka berhalwat. Beliau berhalwat. Maka setelah berhalwat itu pada suatu malam beliau tidur, lalu beliau kedatangan seorang yang menakutkan, kedatangan cahaya yang beliau takut. Lalu beliau bergetar dengan ketakutan. Beliau tidak tahu. Lalu beliau berkata, orang itu berkata, tahu istilahnya, yang datang itu tamu, berkata kepada Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, bacalah." Lalu beliau mendekat Nabi Muhammad tidak bisa Nabi Muhammad berkata, "Aku tidak bisa membaca." Lalu malaikat Jibril itu, kata itu malaikat Jibril. Lalu malaikat Jibril memeluk seratnya Nabi Muhammad. Lalu berkata lagi, "Muhammad, bacalah." Ini misalnya ini gunung ya, ini gunung Jabal Hira. Jabal Hira ini gunung yang terletak 6 km sebelah timur kota Mekah. Gunung ini sekitar 200 meter tingginya, terletak 6 km sebelah timur kota Mekah. Di dalam gunung ini ada sebuah gua yang namanya Gua Hira. Disitulah Nabi Muhammad SAW berhalwat atau mengasingkan diri. Berhalwat itu artinya mengasingkan diri. Terus setelah Nabi Muhammad itu menerima wahyu yang pertama ayat 1 sampai 5 itu, Nabi Muhammad itu bingung, masih bingung, kacau, ketakutan, sehingga beliau turun dari gunung itu sambil berkecamuk pulang ke rumahnya menemui Siti Khadijah. Terus sesampainya di rumah, Nabi Muhammad itu bercerita kepada Siti Khadijah itu kan bingung. Kenapa? Karena mereka melihat suaminya gemetar. Lalu Nabi Muhammad itu berkata, selimuti aku, kata Siti Khadijah, kata Nabi Muhammad. Lalu Siti Khadijah mengambil selimut dan diselimuti Nabi Muhammad. Terus ditanyakan sama Siti Khadijah, "Kenapa engkau wahai suamiku? Kok kamu merasa ketakutan?" Lalu Nabi sambil bercerita, "Aku tadi kedatangan seorang tamu yang saya sangat takut sekali, dan beliau berkata kepada aku, tamu itu berkata kepada aku, bacalah. Aku tidak bisa membaca." Sampai 3 kali, dan beliau membaca surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Lalu terus keesokan harinya Siti Khadijah membawa Nabi Muhammad kepada saudaranya, apa pamannya lah, saudaranya dari Siti Khadijah. Beliau bernama Waraqah bin Naufal. Beliau adalah mempunyai seorang Nasrani. Lalu beliau berkata kepada Siti Khadijah, beliau lalu menengok kitab Injil
Dan disitulah terdapat bahwa ciri-ciri Nabi Muhammad itu memang Rasul. Lalu Waraqah bin Naufal berkata kepada Nabi, kan sudah mengerti apa yang saya jelaskan? Ya, kalau mengerti, coba saya tanya, surat apa yang pertama kali diturunkan kepada Nabi Muhammad? Bagus, surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Jadi surat Al-Alaq itulah ayat 1 sampai 5 itulah beliau diwajibkan, diutus untuk berdakwah kepada umatnya. Jadi beliau kan, kalau masa jahiliyah itu kan masyarakat Arab tidak menyembah Allah, tapi yang suka berhala. Tapi Nabi Muhammad itu sebelum menjadi Rasul, beliau selalu membantu masyarakat Arab mengambilkan air. Yang kita itu kan menyembelihkan ada orang yang mengambilkan air. Nabi Muhammad itu membantu sebelum beliau menjadi Rasul. Tapi Nabi Muhammad, walaupun beliau diangkat menjadi Rasul, sebelum beliau diangkat menjadi Rasul, Nabi Muhammad itu tidak pernah menyembah berhala. Artinya Nabi Muhammad itu mulai sejak kecil sampai beliau diutus menjadi Rasul, beliau tidak pernah menyembah berhala. Tapi beliau walaupun berhalwat di Gua Hira, beliau tetap melaksanakan syariat orang-orang sebelumnya, orang-orang keturunan Bani Hashim. Terus kalian sudah mengerti